الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياه نعبد وإياه نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلنا نفلح. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الذنوب لذنوبا لا تكفرها الصلاة ولا الصيام ولا الحج ولا العمرة. فقال: ما تكفرها يا رسول الله؟ قال رسول الله: الهموم في طلب المعيشة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang keri masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa meningkatkan rasa takwa kita dan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, sehingga sampai detik ini, kamu kena winreng Puang Allah Ta'ala segi egana pappenyameng. Saba' nassabari, nato pada engka hadere ri lalenna iyewe onrong mabbarakkae untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita, yakni salat Jumat secara berjamaah, insya Allah. Begitu pula salawat serta salam senantiasa kita haturkan kepada junjungan kita yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai rahmatan lil alamin, sebagai uswatun hasanah, sebagai akkacuereng madeceng lao ri idi rupa tauwe di dalam seluruh aspek kehidupan kita. Oleh karena itu, marilah kita bersalawat kepada beliau sebagai tanra pappojitta lao ri alena, naripuadai makkedae, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi." Sidang jamaah Jumat rahimakumullah, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, kuminasa koritu malai seddi judul katobba, iyanaritu Fadilatul Amal, alebbirenna narekko to majjama, keutamaan bekerja. Sining tomatoa malebbi'e keri masih ri Puang Allah Ta'ala, narekko to mabbicara jama-jamang, parellu ripahang makkedae, iyaro sininna jama-jamanna to mateppe'e, selama itu adalah pekerjaan yang halal, maka weddingngi jadi mancaji saba nawerekki appalang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua pekerjaan orang yang beriman, selama itu adalah pekerjaan yang tidak bertentangan dengan agama, weddingngi mancaji saba nawerekki siaga egana pallebbireng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi naparellu iyeppu sining tomatoa malebbi'e, sarekkoammengngi iyaro idi toammengnge, orang yang banyak menghabiskan waktunya di dalam bekerja tidak berkecil hati. Nasaba magai? Nasaba ternyata pale iyaro jama-jamatta iya engkae rijama itu ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala, engka angke'na ri sesena agamata. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siaga egana pallebbirenna keutamaan orang yang bekerja. Di antaranya yang pertama, Iyaro to engkae majjama, weddingngi mancaji saba' riaddampengiwi dosa-dosana ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna seddi haddese'na. Makkedai Nabitta, "Man amsa kallan min amali yadaihi." Barang siapa yang di sore hari merasa lelah, merasa capek, matekkoi, min amali yadaihi, lantaran pekerjaan kedua tangannya untuk mencari nafkah yang halal, matekkoi pole maddare', matekkoi pole maggalung, matekkoi pole mappasa, matekkoi pole kantoro'e, Makkedai Nabitta, "Amsa maghfuran lah." Maka nassabari iyaro tekkona, iyaro lawengnge, yaddampengiwi dosa-dosana ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi iyaro saba' naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata tennia bawang sempajang. Saba' nassabari ri Puang Allah Ta'ala naddampengi iyaro atassalatta iyarega dosa-dosata tennia bawang puasa. Tennia bawang istighfar, akan tetapi termasuk hal yang bisa menjadi sebab naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata, iyanaritu tekkota nakarena majjama untuk sappa dalle hallala'ta untuk menafkahi diri kita, keluarga kita, dan orang-orang yang ada di bawah tanggungan kita. Bahkan narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padahal to denre haddese irampengekki. Makkedai Nabitta, engka dosa de naddampengi Puang Allah Ta'ala kecuali dengan bekerja. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna minadz dzunubi," pole majeppunna naseng pole ri sege egana dosa, "la dzunuban," majeppunna engka dosa, "la tukaffiruha as-shalah," de naddampengi Puang Allah Ta'ala iyaro dosae nasaba sempajang. "La tukaffiruha as-siyam," de naddampengi Puang Allah Ta'ala iyaro dosae nasaba puasa. "La tukaffiruha al-hajju," de naddampengi Puang Allah Ta'ala iyaro dosae nasaba appala haji, nasaba ibadah haji, walal umrah, dan juga tidak diampuni dengan ibadah umrah. Gangkanna makkutana sahabat lao ri Nabitta, "Ya Rasulullah, wa ma tukaffiruha?" Narekko makkoro pale naseng agana wedding mancaji saba nariaddampengi ero dosae, surona Puang Allah Ta'ala. Lalu dengan sebab apakah dosa itu bisa diampuni? Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-humumu fi talabil ma'isyah." Makkedai Nabitta, iyaro naseng dosae riaddampengi Puang Allah Ta'ala disebabkan dengan kerajinan orang itu di dalam bekerja. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah keutamaan bekerja yang pertama, mancajiwi saba naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Maka narekko lesuki pole jama-jamatta, lesuki pole dare'ta, lesuki pole galutta, lesuki pole appasaretta, lalu kemudian kita merasa lelah, matekkoki, maka kita hadirkan di dalam hati kita bahwa iyewe tekkoe weddingngi mancaji pallollo dosa ri seseta. Nika makkada ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, keutamaan bekerja, iyanaritu sininna wassele'ta, iya engkae ripoliang pole wassele jama-jamatta, iya engkae iwerengngi baineta, yang kita berikan kepada anak-anak kita atau orang-orang yang ada di bawah tanggungan kita, itu semua bernilai sedekah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rifakkiappalangiki pappada-padai appalanna to massidekkae. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma anfaqar rajulu ala nafsihi," dan apa saja yang diinfakkan oleh seorang laki-laki terhadap dirinya sendiri, wa ala ahlihi, nennia aga engkae nawerengngi benena, wa ala waladihi, nennia aga engkae nawerengngi wija-wijanna, wa ala khadimihi, nennia aga engkae nawerengngi pembantunna, dan orang-orang yang ada di bawah tanggungannya, fahuwa sadaqah, maka iyarekkero mancaji manengngi fassidekka ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Majah. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro tidak dibenarkan oleh agama narekko engka tau marajing alena naseng massidekka ri saliweng. Dia rajin berinfak di masjid, rajin berinfak di panti asuhan atau tempat-tempat yang lainnya, naiyakia nassekkekengngi to engkae ri lalenna tanggunganna. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makkeda agi engka iwerengngi keluargata, itu jauh lebih besar pahalanya dibandingkan dengan apa yang kita infakkan di luar. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah." 1 dinar yang engkau infakkan di jalan Allah. "Wa dinarun anfaqtahu fi raqabah." Dan 1 dinar yang engkau keluarkan untuk memerdekakan seorang budak. "Wa dinarun tasaddaqta bihi al-miskin." Dan 1 dinar yang engkau keluarkan untuk bersedekah kepada orang muslim, orang miskin. "Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik." Dan 1 dinar yang engkau berikan kepada keluargamu, makkeda Nabitta, "A'zamuha ajran," iyaro naseng kaminang maloppoe appalanna pole iro denre, "alladzi anfaqtahu ala ahlik," iyanaritu 1 dinar yang engkau keluarkan untuk keluargamu, itulah yang lebih besar pahalanya. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah keutamaan yang kedua bagi orang yang bekerja. Makkeda sininna iyaro anu engkae rilolongeng pole ri wassele jama-jamatta, iya engkae iwerengngi keluargata, itu semua bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan narampe ri lalenna riwayat laingnge, "Ma yaghrisul muslimu gharsan," de' natanengngi naseng seddie selleng seddie taneng-taneng, imma gi ero natanengngi barelle, iyare'ga coklat, iyare'ga kaluku, iyare'ga ase, dan tanaman-tanaman yang lainnya. "Fayakulu minhu insanun," nainappa matu pole ri iyaro taneng-tanengnge, wassele'na iyaro taneng-tanengnge nanre pole ri rupa tauwe. "Wala dabbah," iyare'ga nanre olokolo pada-padanna balawo. "Wala tairun," iyare'ga nanre manu'-manu' iyaro wassele'na taneng-tanetta. "Illa kana lahu sadaqah," sangadinna mancaji fassidekka manengngi ri seseta, ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiki bettuanna de'mi wedding makkeda aja'na iracungngi balawoe. Makkeda taroni sia nanre maneng wassele'na iyaro barelleta nasaba loki massidekka, de' nappakkoro. Akan tetapi, kita tetap menjaga tanaman kita dari hal-hal yang merusak, seperti pada-padanna ero balawo. Naiki takko engka fale nanre, engka fale nanre balawo, engka nanre manu'-manu', maka iyarekkero mancaji fassidekkai ri seseta, ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, alebbirenna to engkae majjama atau keutamaan orang yang bekerja, makkeda iyaro jama-jamatta weddingngi jaji mancaji pallawa pole ri apinna naraka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka nasiruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam seddiewe sahabat yang namanya adalah Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansari. Iyaro pangulutta sahabat e Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansari, seorang sahabat yang gemar bekerja, magala majjama. Ya, gangkanna iyewe dua faleppong limanna makassara makkompe nataro napakkua jama-jamanna. Engka nasiwettu siruntu'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian Rasulullah bersalaman dengan sahabat Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansari. Wettunna majjama sibawa Nabitta, narasakangngi Nabitta makkeda, iyaro limanna, faleppong limanna fangulutta Sa'ad bin Mu'ad Al-Ansari makkumpe, makassara. Gangkanna makkutana Nabitta, "Ya Mu'ad, mas sabab?" Eh Mu'ad, aga naseng, apa penyebabnya tangan engkau menjadi tebal dan kasar? Makkedai pangulutta Sa'ad, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, majeppunna iyewe naseng limakku e makassara i, makkumpe i, napakkua bateku majjama untuk sappa dalle hallala, untuk saya berikan kepada keluarga saya, untuk saya berikan kepada orang-orang yang ada di bawah tanggungan saya." Maka iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalai limanna pangulutta Mu'ad, nainappa nemmau. Lalu kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Hatani kaffani yuhibbuhumallah." Iyawena naseng, inilah kedua telapak tangan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam riwayat yang lain, Rasulullah bersabda, "Hatani kaffani lam tamassuhuman nar." Iyawena naseng dua lima pura de' nagessai apinna ranaka. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah bentuk penghargaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat yang gemar bekerja, magala majjama, yemmoi jarinna ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lantaran gemarnya di dalam bekerja, bukan karena gemarnya dalam beribadah yang berupa ibadah ritual. Kemudian yang keempat, Alebbirenna to engkae majjama, iyanaritu orang yang keluar di jalan Allah dihitung berjuang fi sabilillah seperti orang yang berperang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Pangulutta Al-Imam At-Tabrani, engka naseng engkana siwettu to tudang-tudang sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettutta tudang-tudang sibawa Nabitta, nateppa engka seddi kallolong messu, engka seddi kallolong lalo ri suddeta. Maka iyaro sahaba'e engka tudang sibawa Nabitta, napudangngi Nabitta makkedai, "Bennengngi iyaro naseng lapong kallolo, nafaccappu'i awatangenna, nafaccappu'i wettu malolona ri lalenna musu'e perjuangkangngi agamae, maka niscaya itu lebih baik." Ketika mendengar itu, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sa'a ala walidai fa fi sabilillah." Barang siapa yang bekerja untuk menanggung kedua orang tuanya yang sudah tua, fa fi sabilillah, maka itu juga dihitung seperti orang yang berjuang di jalan Allah. "Wa man sa'a ala iyalihi fa fi sabilillah." Barang siapa yang bekerja untuk menafkahi keluarganya, fa fi sabilillah, maka itu juga dihitung sebagai orang yang berjuang di jalan Allah. Di dalam riwayat yang lain, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa man sa'a liyu'iffaha," barang siapa yang bekerja untuk menjaga wibawanya, bettuanna supaya de' nancaji tanggungan lao ri tau laingnge, dia tidak meminta-minta kepada orang lain, dia bekerja untuk menghindari hal-hal itu, fa fi sabilillah, maka itu juga dihitung sebagai orang yang berjuang di jalan Allah. Kemudian yang terakhir, keutamaan orang yang bekerja, makkeda iro to majjamae ripurioi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha," majeppunna Puang Allah Ta'ala, "yuhibbul mu'minal muhtarifah." Allah Subhanahu wa Ta'ala mencintai seorang mukmin, seorang muslim yang rajin untuk bekerja. Maka hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah perlu kita tanamkan di dalam hati kita. Maka itu narekko majjamaki bukan hanya merupakan pekerjaan duniawi semata, akan tetapi itu mempunyai keutamaan-keutamaan menurut agama kita, agama Islam. Kemudian yang terpenting daripada itu, di samping kita bekerja, aja lalo itettangi iyaro anu engkae nawajikaki Puang Allah Ta'ala, ibadah yang telah Allah wajibkan kepada kita. Iyaro anu nawajikengngeki Puang Allah Ta'ala, ibadah yang diwajibkan de'na maega. Nomoro seddi, haji. Iyaro hajie hanya diwajibkan bagi orang yang mampu saja. Narekko de' to mampu, de' to nawajibiki menre haji. Kemudian ibadah yang kedua yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sekke'e. Iyaro sekke'e ri sesena to engka mega waramparanna genne sifasekkereng, nawajikengngi sekke. Narekko de' to iya nagenne sifasekkereng waramparatta, de'na nawajibiki sekke. Adapun zakat fitrah itu hanya ciceng bawang sitaung. Ciceng bawang sitaung. Kemudian ibadah yang ketiga yang Allah Subhanahu wa Ta'ala wajibkan kepada kita adalah puasa Ramadan. Taciceng tommi bawang sitaung, itu pun bagi orang yang tidak mempunyai uzur. Narekko engka si uzurta, nappa lalosi Puang Allah Ta'ala, de' to mappuasa ri lalenna uleng Ramadan. Kemudian yang terakhir, ibadah yang Allah Subhanahu wajibkan kepada kita, iyanaritu sempajang lima wettue. Sempajang lima wettue, tajagai lalo sempajang lima wettutta, di samping kita melakukan aktivitas-aktivitas atau pekerjaan-pekerjaan kita, aja tasalai sempajatta. Narekko de' yulle massempajang sunna, aja ni yassempajang duha, aja ni yassempajang tahajud, aja ni yassempajang-sempajang sunna laingnge, yang penting ifegau'mi iyaro sempajang lima wettutta, maka de'na to madosa. Naike namuli patentong maneng sempajang sunnae, massempajang tahajudki, massempajang duhaki, massempajang awwabiki, massempajang taubaki, narekko de' ifajokkai sempajang lima wettutta, tetap kita dihitung sebagai orang yang berdosa. Kemudian iyaro sempajangnge de'na masussa. Iyaro sempajangnge de'na masussa, kega-kegaki monro. Narekko de' jokka ku masigie, koni bolata jaji moto. Narekko mabela galutta, mabela daretta pole ku masigie, mammata de' ulle lesu lokka mabbereja massempajang ku masigie, iyarega de' ulle lesu lokka massempajang ku bolata, assempajangni ku daretta, assempajangni ku galutta, selama bettuanna de' to gaga najisi'na pakeatta. Kalau itu hanya lumpur, makkeda marota mi nasaba puraki majjama ri dare'e, de' namarigaga, selama itu bukan najis, maka malani bawang wajinne to massempajang. Iya mua baca-baca ri wajib ri laleng sempajang, de' namega, lima bawang. Nomoro seddi takbiratul ihram, nomoro dua Fatihah, tungke-tungke rakanna, nomoro tellu iyanaritu tahiyya paccappurengnge, nomoro eppa massalawa ki Nabitta ri munri purata mattahiyya paccappureng, kemudian baca-baca wajib dibaca ri laleng sempajang, bere selleng mammulangnge, lima mi bawang. Oleh karena itu, supaya iya bettuanna ero wassele'na ero jama-jamatta lebih meningkat lagi, jangan kita meninggalkan sholat lima waktu kita. Mumareng pabarakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata nendeki ri lalenna patujue, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesehatan kepada kita sehingga weddikki lebbi mawatang majjama, nennia riallinrungi pole ri Puang Allah Ta'ala dari yang namanya sifat malas. Nasaba napagguruki Nabitta seddi paddoangeng, "Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal," yang artinya, "Ya Allah, saya berlindung kepada Engkau dari sifat lemah dan sifat malas." Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas sami'ul alim.